Molweni Bednana, Thando Nesithembu season 9 episode review. Bednana, before singene ndicela nje uvenda. It's almost time to say goodbye kwabakamseleku and andithandi because abakamseleku ndixelele basigcinile kulo 2026 one is too much. U-2026 has been a lot globally, personally. Senje uba if izinto ziyakuhambela right, congratulations and celebrations to you. But u-2026 sana uneento ezininzi. It's like it's the year of you. Like 2026 sise sisajonge imadlanga kwathiwa hayi nanku umlo, sathi sakhuza le yomlo kwathiwa handers. And ke ngoku nalapha eMzantsi nton. Senje uba ndifuna uba sixhalabe, sinamaxhala amaninzi nee-petrol prices. Uziqonda ngqondo uba I wonder ubana iimoto ezihamba ngamanzi ziphi xa like we need them. Babetnana, abantu abazii-innovators nton. Khanisenzeleni imoto ehamba ngamanzi phela. Asifuni into ethethisayo exoxisayo ngoba abantu abafuni noba sisebenza from home that time. We don't afford imali ye-transport. Ewe, siyazi uba niyasibhatala but it's not enough. It's not enough. Ukhona umntu othe yi-economy karara plus. Hayi, andizobiza igama labantu. Masingeneni babetnana before ndivende kude kuyovalwa. Bethuna, kwezi episode zale veki sigqithe kuyo, mna ndifuna ukuthi isithembu sinochuku. Isithembu sinochuku isidala sento because why during the ceremony, award ceremony, chuku. Makhuma lubuzile kwi-podcast kalongela uba babangani. Nibanga indora makhe kubangwa yona because makhe ingathi akayi-understand ubana why kuzobanga indora. Hayi, makhe njani unga-understand, kubangwa yona kaloku sana. Uchuku alupheli. But ke ndi-understandile uba why utatomseleka azawuba sort of like upset because kaloku makhe, why were you like cheering on ubhuti wasekuhlaleni more than your own? Sigqibele uyi-cheerleader kaloku wena for utatomseleka because nam if bendisezihlangu zikatatomseleka I was gonna be upset with you because uhamba nami, cheer me on. Uyayiva laa nto leyana? Hayi makhe, hayi wena. And ngoku uyayazi umakhe uba ubanjwa phi. Ndizambamba phaa mncinci khona during the people. Utatomseleka wathi meeting ekhawulezileyo ngoku. Sana uchuku lesithembu alupheli and alinayo indawo. There's a time and a place for not uchuku lesithembu. Uchuku lesithembu baluvuka during i-award ceremony. Funeka izinto zochuku zihendlishwe khona manje. If luvuka kwi-vacation khona manje. Like uchuku lesithembu mabetnana aluna-peace. Aluna-peace, aluna-pause. Jonga ke ngoku utatomseleko. Andazi noba ubungenwe yi-jealousy. Utatomseleka unjani? Kaloku ufike kwamakhe, a beautiful home, intle indlu yakho makhumam. Nonke phofu makhosikazi zindlu zenu, honestly. Utatomseleka uthe wothi ntla ngekhishi. Beautiful. Umona wakhe akavuma ulala. Wavuka wama ngeenyawo. Tatomseleka andiyazi kaloku sana uba ndingafane ndithi ibiyintoni if ayingomona. Abanye banomona, abanye banejealousy. Guys, umona yinto ethanda uhamba isihlohla ezintliziyweni zabantu. Isibling yakho iwine.
Endandobana uthi congratulations sis, congratulations bro, uthi gqi ne-comment espasi. Endandibuthi lihle ikhitshi nkam. Hayi tata Mseleko, is this sponsored? Hey, lihle ikhitshi ngoncome ikhitshi qha uyeka into zisponsa wena, sponsored or not sponsored, lihle ikhitshi. Jonga, kwaye fumana into yobana umntu ubucinga fanuba mhlawumbi uzoyincoma into yakho. You know, you worked hard for this, you saved money. Avese kafika akugalela amanzi. Athi umntu, hayi bo, kutheni uthenge imoto that time awukakakwazi noafoda indawo erayithi yohlala. Mona, yazi mna umntanam bendingasoze ndimfundise private school that time ndisebenza lo msebenzi usebenza kuwo. Mona is speaking. Jonga, kudala saphila, kudala sahamba, sana ndiseyivele imali ndazithengela ooRussell Hobbs we-microwave. Sana bafika abantu kwindawo yam banee-comments ezii-snacks. Yazi ezaa comments zii-snacks ngento oyisebenzele nzima ezizibetha like uve ubushushu from head to toe bunyuka okanye busihla ubushushu, uqonda uba ikhona into engathi ishushu, uqonda uba ngaske ukhawuleze ubagqagqanisele uthi hayi hambani, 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 hambani. Tata Mseleko wenze wrong. Sometimes kaloku xa uva uba umona wakho uyavuka, vala umlomo. Vala umlomo. Because sometimes guys, yazi simonela okanye simonelwa ngabantu that we thought were going to cheer for us and it hurts. It hurts, iyaherisha. Uqoba andisavi kabuhlungu. Hayi bo sisi, nguwe lo, hayi bo mama, nguwe, hayi bo bhuti, hayi bo sithandwa sam. Mona ufike wazifakisa kwi-relationship yakho no-friend no-lover no-sibling. Mona yinto embi ndixelele, yinto embi mona, hamba. Siphume ke ngoku apho. Kodwa umakhumalo shem uyanyamezela. Kuyanyamezelwa sisi, babesitsho oomama bakudala. Andisazi ngoku, ukhona ubhuti othe thina asinaxesha laloo nto, thina khazifumane imemo yoba sinyamezele into ezinganyamezelekiyo. But ke MK, I hope izinto zizolunga kwi-setup yenu nobaba uMse. You understand? Baba uMse, come right ndoda, come right. Yazi tata Mseleko ndixelele, I think utata uMseleko guys, andimthetheleli uyarongisha and urongisha gqithi. But utata Mseleko guys, ithini intsusa yayo yonke le nto siyibona today? Utata Mseleko yazi ndixelele, guys ndanditshilo nathi nesazi childhood traumas if azidilishi nazo. Yabona kwi-20s ziyankqonkqoza zithi deal with me, I'll deal with you, sizi-ignorishe. Zibuye kwi-30s, deal with me, I'll deal with you. Hayi, mna I don't think ziya-ignoresheka kwi-30s. You have to deal because zikubonisa imihlola i-childhood traumas once ungadilishani nazo. So uqonda uba andifuni ufika kwi-40s ndiyi-mess. Let me just deal with my stuff. Let me deal with my problems. Let me deal with my burdens before I burden people. Tata Mse, tata kho uzama udilishana, andiyazi uzoqala noba yincwadi, noba yi-therapy session, noba yintoni. Because andoda nathi asiyazi noba mazithini. Then ke ngoku kuthiwa mna ndikalazi kakuhle eli gama. Kuthiwa uyi-narcissist. Ndiyonqena ke mna ke uleyibhlisha abantu ngee-labels endingaziqondi kakuhle mna kuqala uba zihamba njani, ziphelele phi, zithini. But I do think there's a lot going on with him. He doesn't know how to deal with it because uchukule isithembu sikatata Mseleko ne. It's either yena uchukelana nabakhosikazi akhe, or if ayilochuku lakhe between yena and the wives, luchuku between the wives. Amakhosikazi achukelana kudelana ngee-hips in this circle of love. If ayilochuku lee-wives, then luchuku between the children and the parents. If ayilochuku between the children and the parents, is luchuku leengane. Babes,
is too much chuku. It's too much chuku because we want to see more love and less chuku in this Thembu. Guys, isithembu asidalelwanga ngumfostelo wethu ndisatsho. Because how do we make it work? How do we make it work? Ngoba noba kaloku ungaya kulaa country yeglasi, niyayazi mna laa country nemali ingathi wonke umntu uyapopa, but it's not like that. Naphaa msho isithembu soyisa ndawo yonke isithembu. Yinto ethi ke lo kum lo asidalelwanga but ngumfostelo. Hayi, show me one person from the globe othi I'm happily in sithembu, because funeka ube ignorant. Ignorant is bliss if ufuna uba happy kwisithembu. But abantu bathi nasemjolweni funeka ube ngu-ignorance. Ungalayiti gqithi because uzohamba roko. Yho, Tatomseleko, andazi ndikuxelela. Indaba yakho idinga irula, and andiyazi noba seyenziwe le rula idingwa sesi sithembu sakho or not. Somebody gotta come up with a ruler to rule your sithembu. Yaqonda, to make it straight. Then siya kwi-birthday party ka-Earthly King. Hayi, Tatomseleko, yintoni ubuyithwele? Indihlekisile indaba andinoba yi-crown okanye yintoni na le yayithi abantwana. Hayi, Tatomseleko, andinoba uyaguga, andinoba kwenzakala ntoni. Indihlekisile kodwa laa crown. Ndithi hayi, Tatomseleko, uyithathe serious le nto ka-Earthly King uthi i-birthday yam endizawugqoka i-crown yami. Anyway, it was his birthday, but I don't know, man, umoya ubu-off. Khona into ibi-off, angazi noba yi-weather, angazi noba yini, but something was off. Andandoba yilaa ntuka, yi-welcome kaMethuli le yenze abantu iba-unsettlishile. Guys, I don't know, something was just off kulaa birthday party yakhe nabantwana. I was like, you should have just allowed your wives to plan a birthday. But ke I don't think imood ibiyovuma. Yaqonda uba izinto zika-number 5 zifike zaroka ibhoti. So I don't think the wives were like interested in planning a birthday party for him anyway. But the mood was like, andazi mani, andazi. Ngapha utatomseleko wathanda uba umpilo uthi une-flu instead of uba abambe uMethuli. Ngapha Mawande unepaprika. Ispices zakhe sana. I can't disbelieve. I'm like, baby girl, is that you? Like, une-lines zakhe. Like, hayi. Yo, spicy, girl. But guys, let's not be hard on her, Mawande. Please, she's young. Nathi sometimes besithetha izinto abantu abadala kunathi beqonda uba zi-off. And this is a reality TV show. Be entertained. Like, sinamaphayiphayi ngezinto zakaMseleko. It's too much sometimes. You understand? She's young. But ningalibali uma benani uba kuya-actwa, lights, camera, action. So the action has to be there because otherwise izobhoreka. Isizobhoreka. So now they got to bring the action for us to be entertained and talk.